Óánægja er meðal stjórnarþingmanna vegna frumvarps um breytingar á samkeppnislögum. Félag atvinnurekenda segir Alþingi taka stöðu gegn þjóðinni verði það samþykkt. Talmeinafræðingur sem hefur unnið á Reykjalundi í 11 ár segir ástandið þar ömurlegt. Heilbrigðisyfirvöld krefja stjórn Reykjalundar svara um fjölda uppsagna og hvernig áframhaldandi starfsemi verði tryggð. Skiptar skoðanir eru um áform Íslandsbanka um að hætta að auglýsa hjá fjölmiðlum þar sem afgerandi kynjahalli er. Bankamálaráðherra segir það víkja frá eigendastefnu ríkisins. Líkamsleifar Francisco Francos, fyrrverandi einræðisherra Spánar, voru fluttar í dag í óþökk fjölskyldu hans og fylgjenda. Forsætisráðherra Spánar segir þetta sigur fyrir lýðræðið og virðingu landsins. Íbúar í 8 af 9 sveitarfélögum á Vestfjörðum eru innan við 1000. Ef þingsályktunartillaga um lágmarks íbúafjölda verður samþykkt, kallar það á miklar breytingar. Gott kvöld. Óánægja er meðal stjórnarliða á þingi vegna frumvarps iðnaðar og nýsköpunarráðherra um breytingar og samkeppnislögum. Langt og strangt samtal er framundan innan ríkisstjórnarinnar ef frumvarpið á að verða lögum, segir þingmaður Vinstri grænna. Ráðherra kynnti frumvarpið á mánudaginn og fjallaði í grýttan jarðveg. Samkeppniseftirlitið, Neytendasamtökin, tveir fyrrum viðskipta- og fjármálaráðherrar og félag atvinnurekenda hafa varað við því. Það veiki stöðu Samkeppniseftirlitsins og muni bitna á neytendum. Lagst er gegn því að afnema heimild Samkeppniseftirlitsins til að skjóta málum til dómstóla. Félag atvinnurekenda gengur svo langt í umsögn sinni frumvarpið að segja að Alþingi gengi með þessu erinda stórfyrirtækja sem vilja komast hjá afleiðingum samkeppnisbrota sinna. Því tæki þingið afstöðu gegn þjóðinni í þessu máli. Talsverða óánægju má merkja á göngum Alþingis. Samkvæmt heimildum fréttastofu leggst frumvarpið ekki vel í þingmenn Vinstri grænna og Framsóknar. Það hafi vakið furðu og gangi mun lengra en þörf sé á. Þingmenn telja að stíga þurfi varlega til jarðar og ekki sé hægt að samþykja það í þessari mynd. Þingmaður VG ítrekar þó að þetta séu drög að frumvarpi sem séu í samráðsgátt stjórnvalda. Það sé svo ábyrgð ráðherra að ræða við samstarfsflokka sína. Ég held að þær samræður verði djúpar og langar ef að frumvarpi verður óbreytt svona en það er þá næsta verkefni það kemur á samráðsgátt að þetta hætta að vera drög þessa tiltekna ráðherra og verði frumvarp ríkisstjórnarinnar og til þess að fram að því er töluvert verk óunnið. Ráðherra hefur sagt að gagnrýnin komi ekki á óvart en segist standa við tillögu sínar. Frumvarpið sé leiður í aðgerðum stjórnvalda til stuðnings lífskjara samningi aðila vinnumarkaðarins. Þar er kveða endurskoðun lagana með það markmið að einfalda framkvæmd þeirra og auka skilvirkni. Það er hins vegar ekkit opin tekki hvernig eigi að gera það. Og við höfum fyrst og fremst það sjónarmið í þeim efnum að þar verði hagsmunir almennings að vera í leiðarljósi nr. 1, 2 og 3 og það verður að nálgast þessi mál öll út frá því. Yfirlæknir taugasviðs Reykjalundar sagði upp störfum í gær. Landlæknir og sjúkratryggingar vilja fá skrifleg svör frá stjórninni hvernig starfsemi verði tryggð. Talmeinafræðingur segir starfsmenn ekki bera traust til nýrra stjórnenda. Ástandið á Reykjalundi hefur ekki lagast eftir að nýjir stjórnendur tóku til starfa. Læknar hafa sagt upp störfum hver af öðrum og í gærkvöld sagði sjötti læknirinn yfirlæknir taugasviðs upp. Á þriðjudagsmorgun sendu embætti landlæknis og sjúkratryggingar stjórn Reykjalundar formleg bréf þar sem óskað var eftir svörum áframhaldandi starfsemi. Meðal annars var spurt hversu margir starfsmenn hafi sagt upp síðan í haust, hversu margir séu eftir, hvort þjónusta hafi skerst og hvernig stjórnin ætli að tryggja stöðugt umhverfi á stofnuninni. Þá er nýr framkvæmdastjóri lækninga, Ólafur Þór Ævarsson, beðinn að útskýra ummæli sem hann lét falla á Bylgjunni í síðustu viku að Reykjalundur muni halda áfram þó að allir læknandir segi upp. Reykjalundur með samning við sjúkratryggingar, en ef ekki verður ráðið í stöður læknana að nýju, gæti hann verið í uppnámi. Þórunn Halldórsdóttir talmeinafræðingur segir andrúmsloftið á vinnustaðnum þrungið spennu, reiði og sorg. Svolítið vantrú líka á það að hvort þetta geti verið að þetta verði ástandið. Ríkir traust á meðal starfsmannanna til núverandi framkvæmdastjórnar og stjórnar? Nei, ég verð því miður að segja, ég held að það traust sé ekki til staðar.
ég sé einhvern veginn ekki að þetta mál verði almennilega leyst með þessu fólki sem nú er stýttur í framkvæmdastjórn. Á taugasviði Reykjalundar sem Þórunn starfar á var haldinn krísufundur í hádeginu. Starfsfólk sendi svo frá sér harðorða ályktun þar sem segir að starfsemin sé komin í uppnám og staðan graf alvarleg. Óttast að einungis 5 læknar verði eftir áður langt líður en þeir eiga að vera 12 til 14. Þórunn segir fjölda manns íhuga uppsögn. Þegar að svona verður að það fara svona margir starfsmenn og hryktir í teimunum að þá fara allir að hugsa sinn gang. Og það hef ég fundið og er alvarlega að hugsa minn gang í þessu hvort að ég þetta sé staðurinn sem ég hafi ráðið mig inn á. Hvað ertu búin að vinna þarna lengi? Ég er búin að vinna að Reykjalundi í 11 ár og mér er aldrei dottið í huga hætta fyrir núna. Boris Johnson, forsætisráðherra Breta, bauð þingmönnum í dag lengri tíma til að ræða Brexit-samningin gegn því að flýta kosningum. Johnson hvetur stjórnarandstöðuna til að styðja tillögu sína í bréfi sem hann sendi Jeremy Corbyn leiðtoga verkamannaflokksins í dag. Ef fallist verður á tilboð Johnsons verður þing rofið 7. nóvember og kosið 12. desember. Búist er við að leiðtogar Evrópusambandsins ákveði á morgun hvort þeir veiti Bretum lengri frest. Til stóð að Bretar færu úr sambandinu eftir viku, 31. þessa mánaðar. Aukin harka hefur fæst í mótmæli í Líbanon sem nú hafa staðið í rúma viku. Óttast að hernum verði beitt til þess að kveða þau niður. Hundruð þúsunda hafa nú mótmælt í Líbanon í rúma viku og krafist þess að stjórnin fari frá. Efnahags ástandið í Líbanon er afleitt og því þurfti lítið til að kveikja neistan, en mótmælin hófust þegar stjórnvöld ákváðu að skattleggja símtölu gegnum samfélagsmiðla. Það var dregið til baka og forsætisráðherrann boðaði víðtækar umbætur, en það dugir ekki til. There's a long list of things that we want, but basically we're tired of living in a country where there's injustice, there's unfairness, there's corruption. There are little opportunities for our children to grow in them. We don't have a strong voice as people. We have many, many smart people, intelligent people, competent people in this country, but they're not getting the right chances to help to work and to help the country develop and become a better place for all of us. Fólk af öllum þjóðarbrotum og trúfylkingum tekur þátt því efnahagsástandið hefur áhrif á alla. Fátækum hefur fjölgað 60% síðustu 5 ár og einn af hverjum 3 á í fjárhagserfiðleikum. Svo sölli Mathieu Premier. Svo ekki ég urgent for notre vie. Tout ça, c'est les gens qui achètent à crédit. Oui. C'est beaucoup. Mais il n'y a pas d'argent. D'où ils vont voler, hein? Il n'y a pas d'argent. Hermenn hafi verið sendir til að fjarlægja bæði vegatálma og mótmælendur í Beirút en margir óttast að herinn verði kallaður út til að kveða niður mótmælin. Forseti Líbanons hvatti í dag mótmælendur til að gefa stjórnvöldum vinnufrið. Bakkirulkun, unnul vera al-slahiyi jallin amalit. Rahat kúnul hutvil úla liðinqaz Lubnan og ibaad shabah al-inhiyar al-meili wal-iqtisadi annu. Og heidi kænit awal injaz ilkun. لأنكم ساعدتوا بإزالة العرائيل من قدامها وقرت بسرعة قياسية. Margir íbúar hafa ekki aðgang að vatni eða rafmagni og mótmælendur segja ástæðuna spillingu í stjórnkerfinu og afglöp stjórnmálamanna. تغيير النظام كله هيدا حتى العالم تشتغل حتى العالم بتعيش ما في نيرات بالبلد قاعدين بلا شغل عنده عائلة عنده اولاد شو بده يعمل Hringveginum frá Höfn í Hornafirði að Núpstað var lokað nú undir kvöld. Appelsínugul viðvörun er í gildi á Suðausturlandi vegna norðan hvassviðris og storms. Þungfært var á Austurlandi og bílrúður splundruðust í sand og grjótfoki í Suðursveit. Minnst 4 bílar urðu fyrir skemmdum þar og ein rúta. Bálfast hefur verið á Suðausturlandi í dag. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Kirkjubæjarklaustri gekk veðrið niður síðdegis en er að öllum líkindum svikalogn því búist er við að bæti í vind á ný í kvöld. Í morgun fauk bíll út af þjóðveginum undir Lómagnúpi. Bílstjóra sem var einn í bílnum sakaði ekki. Veðurstofan hvetur fólk til að sýna aðgát og ganga frá lausum munum. Og Sigurður Jónsson, nánar af þessu veðri. Já, þetta er ansi öflug lægð sem er fyrir austanland og hún senda okkur ansi öflugt skot í síðastanlega nótt og svo ég ætlar hún að senda okkur annars skot núna í nótt og vindur er að hvessa og þá má gera ráð fyrir svona undir
miðnætti verði vindur í hámarki og þá erum við að tala um meðalvind upp á 23 til 25 metra á sekundu og kviður geta farið allt upp undir 50 metra á sekundu. Og það gert ráð fyrir að þetta veður muni vara alveg í nótt, byrja svona draga úr þessi svona í fyrramálið og þann svona þessar appelsínugulu eiga að falla úr gildi svona á hádegi á morgun þannig að annað kvöld ætti þetta vera svona að vera orðið skaplegt. Takk fyrir það Sigurður nánar á eftir. Formaður Starfsgreinasambandsins segir sveitarfélögin sína lægst launuðu starfsmönnum sínum hroka og vísar í deilur lífeyrisréttindi. Hann segir styttast í aðgerðir, komist ekki gangur í samningaviðræður. Á tveggja daga þingi Starfsgreinasambandsins sem hófst í morgun verður farið yfir kjara, atvinnu og velferðarmál. Sú kjaradeila sem hefur verið hvað langvinnust hjá sambandinu er við sveitarfélögin. Samningar við þau og ríkið runnu út 1. apríl. Starfsgreinasambandi vill að lífeyrisréttindi starfsmanna sveitarfélaga verði jöfnuð í samræmi við samkomulag frá 2009. Sveitarfélögin hafa ekki fallist á það. Starfsgreinasambandi vísaði deilun til félagsdóms sem féllst á kröfur sveitarfélaga hluta. Sveitarfélögin kærðu úrskurðin til hæstaréttar og starfsgreinasambandið gagnkærði. Þess er vænst að dómur hæstaréttar liggi fyrir fljótlega. Formaður Starfsgreinasambandsins gagnrýndi sveitarfélögin harlega á þinginu í morgun. Og þeir eru búin að vera reyna að tefja þetta fram og tilbaka. Og mér finnst þetta bara sýna svona ákveðin, í gagn þessa fólk sem er að lægstu laununum. Og ef ekkert gengur, þá ekkert annað úrræði fyrir okkur heldur en að fara í aðgerðir sem að, og það styttist í það ef ekkert gengur. En hvað, ertu það að tala verkföll hjá sveitarfélag? Já, sjálfsögðu, það vopn sem við höfum, það það að fara í verkföll. Meðal þeirra stofnana sveitarfélaga sem verkföll myndu bitna á eru leikskólar. Samninganefndir sveitarfélaga og starfsgreinasambandsins voru búnar að vísa deilu sinni til ríkissáttasemjara en drógu síðar til baka því starfsmenn fengu greiðsluna á kjarasamninginn. Á samningafundum eftir helgi skýrist væntanlega hvort deilunum verður aftur vísa til ríkissáttasemjara. Þau 39 sem fundust látin í kæligámi vöruflutningabíls í Essex á Englandi í gær voru kínverski ríkisborgarar. Lögreglan í Essex greindi frá þessu í morgun. Nú unnið að því að bera kennsl á fólkið 8 konur og 31 karl. Ökumaður flutningabílsins sem 25 ára gamall norður Íri enn í haldi grunaður morð. Gámurinn kom til Sýbrugge í Belgíu í fyrradag og var fluttur þaðan sama dag til Essex þar sem líkin fundust. Ekkert hefur komið fram hversu lengi fólki var í gámnum eða hvaðan hann kom. Samskiptastjóri Íslandsbanka telur ekki að bankinn fari gegn eigendastefnu ríkisins með því að ákveða auglýsingakaup með hliðsjón af kynjahalla. Fjármálaráðherra sagði ákvörðunin að koma spánst fyrir sjónir á Alþingi í dag. Íslandsbanki ætlar að horfa meira til jafnréttis og umhverfismála í nýrri markaðstefnu í takt við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Samskiptastjóri bankans greindi frá því að áformað væri að hætta að auglýsa hjá fjölmiðlum þar sem væri afgerandi kynjahalli. Þetta hefur vakið athygli á samfélagsmiðlum, sýnist þar sitt hverjum og líka á Alþingi. Þá verði að viðurkenna að þetta kemur mér nokkuð spánst fyrir sjónir. Það eru takmörk fyrir því hversu langt menn geta siglt frá þeim áherslum sem að birtast í eigendastefnu ríkisins. Við höfum ekki séð að þessi fylgni við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna séu ekki takt við eigendastefnu ríkisins. Þannig að þú mótmælir þessu? Ég held að það sé best að við tjáum okkur ekkert það eins og staðan núna. En þetta er eins og ég segi, þetta er bara hvatning til fyrirtækja. Það er ekki komið á lengra stíðan það. Það er eingöngu verið að ræða innkaupastefnu bankans. Útfærsla markaðstefnunar er ekki komin inn á borð stjórnar bankans. Edda segir að bankinn hafi óskað eftir tölum hlutfall þáttastjórnenda og viðmælenda. Bankastjórinn erlendis og komst ekki í viðtal. Ekki fékkst uppgefið hvað bankinn ver miklu í auglýsingar. Þú beinir þessu svolítið svona að fjölmiðlum mitt, en hvað með önnur fyrirtæki? Við erum, jú, þetta er bara allir fyrirtækjum skoðum við erum að eigi þjónustu við. Það er þetta bara er, hérna, er ekki mitt að tala það hvernig þau það þróast áfram, en það er alltaf verið að horfa til jafnréttis og umhverfismála. Málið er áfram til umræðu í Kastljósinu. Já, þetta er svona vassana málið í dag. Þau koma til okkar Óli Björn Kárason, formaður efnaðs- og viðskiptanefndar og reyndar stofnandi viðskiptablaðsins og svo Hulda Ragnheiður Árnadóttir, formaður félags kvenna í atvinnulífinu og þau eru ósammála stefnu Íslandsbanka og Huldur að heyra að hún vilji sérstaklega að ríkisfyrirtæki eins og Íslandsbanki tækja á skarið og stuðlið að góðum málum. Óli Björn er ekki alveg á þessari sömu línu. Takk fyrir það Einar, nánar og eftir að sjálfsögðum.
Líkamsleifar fyrrverandi einræðisherra Spánar, Franciscus Francos, voru fluttar í dag úr basilíkunni í dal hinna föllnu norður af Madrid. Fylgjendur Francos fjölmenntu þangað en afkomendur hans lögðust gegn flutningunum. Franco var einræðisherra á Spáni frá borgarastríðinu 1939 til dauðadags 1975. Hálf milljón manns féll í borgarastríðinu og Franco lét sjálfur reisa minnisvarða þá í dal hinna föllnu, þar sem líkamsleifar hans voru síðan grafnar. Afkomendur þeirra sem börðust gegn fasista hreyfingu Francos voru mjög ósáttir við að hann hvíldi við hlið þeirra og spænska þingið samþykkti að líkamsleifarnar yrðu fluttar því minnisvarðin hafi verið hálfgert helgiskrín þeirra sem sakna einræðisstjórnarinnar. ¿Por qué gritó Franco? Porque Franco tiene la razón. La razón de la historia, de la justicia, de la paz. Todo esto hace poco se han dicho que llevamos 40 años instalados en la mentira. Kista Francos var flutt í þyrlu yfir í Mingo Rubio El Pardo kirkjugarðinn þar sem hann mun hvíla við hlið eiginkonu sinnar. Stjórn Sósíalistaflokksins á Spáni ákvað að flytja líkamsleifarnar þrátt fyrir mótmæli ættingja og forsætisráðherrann fagnaði því í dag að þessu langa ferli væri nú lokið. Hoy España cumple consigo misma. Con esta decisión se pone fin a una afrenta moral como lo es el enaltecimiento de la figura de un dictador en un espacio público. Se da un paso más en la reconciliación que solo puede descansar en la democracia y en la libertad que todos y todas compartimos. Sameinaða sveitarfélaga á öllum Vestfjörðum teldi 7000 íbúa og næði við landsvæði á við 8 höfuðborgarsvæði. Ekki útilokað, segja forsvarsmenn sveitarfélaga. Hér á Vestfjörðum eru 9 sveitarfélög. Þar af er einungis Ísafjarðarbær yfir 1000 íbúum. Ef að þingsálutina til að með 1000 íbúa lágmarki samþykkt, þá neyðast öll hin sveitarfélögin til að grípa til sameiningar. Þar af eru 3 sveitarfélög sem að ná ekki 250 íbúum og neyðast þar með til að sameinast á næstu 2 árum. Það eru Súðavíkurhreppur, Árneshreppur og Kaldranneshreppur. Draga má þá ályktun að á Ströndum sameinist Árneshreppur, Kaldranneshreppur og Strandabyggð. Sameinaðar strandir eru þó einungis 600 íbúar og því neyðast þau til að leita lengra. Allar líkur eru þá á Ísafjarðarbæi eða Reykhólasveit. Aðeins 850 íbúar byggju í sameinuðum Ströndum og Reykhólum og sagan þar því ekki öll sögð. Á norðanverðum Vestfjörðum eru líkur á því að Súðavík sem telur 200 íbúa sameinist Ísafjarðarbæ. Þá dansa Bolvíkingar nærri þúsundarmarkinu með 950 íbúa. Þar hefur áætlunin Bolungarvík 1000 plus litið dagsins ljós. Þar sem markmiðið er að ná 1000 íbúum til að komast hjá sameiningu. Það er engin vinna hér í bæjarfélaginu sem snýr að ræða sameiningar. Við erum á móti lögþvinguðum sameiningum og allir okkar kraftar farið það í það að byggja upp okkar sjálfbara sveitarfélag. Þá er nokkuð ljóst að Tálknafjörður sameinist Vesturbyggð og stjórnir sveitarfélagana hafa þegar rætt saman. Tálknfjörðingar eru opnir fyrir því að horfa lengra. Ég held að allir sjáu að það... að þessi sveitarfélög muni sameinast. En hvort það verið fleiri með, það veit maður ekki. Nokkrir forsvarsmenn sveitarfélaga hafa nefnt sameinaðan Vestfjarðakjálka sem valmöguleika. Ef sveitarfélagið sameinaður Vestfjörðir kemi til, teldi það 7000 íbúa sem dreifast sveitir og á 13 þéttbýliskjarna. Ferðatími innan sveitarfélags er þá töluverður en til að mynda tekur tæpar 5 klukkustundir að aka frá Tálknafirði og norður í Árneshrepp 330 km. Það væri flatarmál sveitarfélagsins 8800 ferkilometrar eða á við 8 höfuðborgarsvæði. Icelandair gerir ekki ráð fyrir því að Boeing 737 Max vélar félagsins fari í loftið fyrir í lok febrúar. Þetta kemur fram í tilkynningu sem fyrirtæki sendi frá sér rétt í þessu. Meira málið á rúf.is. Vatn flæddi hluta kringlunnar nú síðdegis, loka þurfti ýmsum verslunum og kaffihúsum tímabundið eða draga úr þjónustu. Vatnslekinn byrjaði 4:00 af ókunnum ástæðum, brunaviðvörunarbjöllur fóru í gang og eldvarnarteppi seig niður og lokaði göngunum.
Fjöldi fólks var í Kringlunni og tókastu krók til að komast leiðar sinnar. Þetta eru sprinklirar sem í raun dæla vatni hér á eldvarnatjald til þess bara að tefja eld og halda í köldu nægilega lengi. Nei, að það fór að leka en engin eldur? Engin eldur. Þetta var aldrei mikið? Þetta er mjög mikið var. Það er verið mikið vinna hérna eitthvað framöyntir að finnst aldrei upp. Það er aldrei tjón, þannig. Og hann í stegana sko og hérna og hann í veitingastæðin fyrir neðan og, og svo kemst vatn eitthvað stöðar á milli hæða líka. Við erum eftir að sjá til. Það eru nokkra verslanir sem hafa lokað eða hvað? Já, þessi fyrir aftar mig, hún getur ekki verið opinn sko. Guðjón hefur unnið lengi í Kringlunni og man ekki til þess að þetta hafi gerst áður. Slökkvilið aðstoða starfsmenn Kringlunnar við að soga vatnið í burtu. Nú er Kringlunni í Skagafjörðin. Í menningarhúsinu Miðgarði er að hefjast tónleikar. Kveðjutónleikar fjögurra bræðra sem hafa verið áberandi í tónlistarlífi landsmanna í aldarþriðjung. Og hver ætli sé að komin upp á svið? Jú, Gísli Einarsson. Það passa bói og hér á sviðinu eru bræðurnir sem að kendir eru við Álftagerði og yfirskrift tónleikana í kvöld er Álftagerðis bræður kveðja stóra svið. Hvernig það, Óskar? Eru þið sem bræður að syngja ykkar síðasta? Já, svona eins og sagt er kveðja stóra sviði, sko, en við svo sem kannski sjáumst eitthvað, ég veit ekki. Lofið ekki að vera alveg hættir? Já, kannski bara svona fimmanna partíum og svona kannski mötum við. Hvað þetta orðið langur ferill, Pétur? Já, við erum náttúrulega búin að vera syngjandi alla ævina, en sem kvartett eru það 32 ár. Það svolítið? Já, leit að vera. Tekum fljótt af. Þetta eru kveðjutónleikar í kvöld, en samt ekki þeir síðustu því þetta eru bara fyrstu kveðjutónleikarnir af mörgum eða. Já, það er bara alveg rok eftirspurn eftir þessu og það er alveg tróðfullt allstaðan nema það er eitthvað hægt að tróða inn á sunnudagskvöldinu í Hörpunni, það er ekki mikið. Takk fyrir það og við fórum að segja þetta gott hérna úr Miðgarði en við verum hér áfram með myndavél og hljóðnema því við ætlum að gera ferli þeirra bræðra betri skil í landanum á sunnudag. Mér í landanum á sundaginn eða þú komist ekki á tónleika, við skulum sjá hvað í bóði hjá Einari Erni Jónssyni í Íþróttum kvöldsins. Þriðja umferð Evrópudeildarinnar í fótbolta fór af stað í dag. Manchester United sótti Partisan heim til Belgrad. Evrópskir táningar átti sviðsljósið í hinum ýmsu íþróttum í gær og metin féllu í hrönnum. Og ekki dómur aganefndar HSI bjó til undarlega klemmu í ólýstildin í handbolta. Allir virðast þó sáttir núna. Helstu að þriði fréttana. Óánægja er meðal stjórnarþingmanna vegna frumvarps um breytingar á samkeppnislögum. Félag atvinnurekenda segir Alþingi taka stöðu gegn þjóðinni verði það samþykkt. Talmeinafræðingur sem unnið hefur Reykjalund í 11 ár segir ástandið þar ömurlegt. Heilbrigðisyfirvöld krefja stjórn Reykjalundar svara fjölda uppsagna og hvernig áframhaldandi starfsemi verði tryggð. Skiptaskoðanir eru áform Íslandsbanka að hætta að auglýsa hjá fjölmiðlum þar sem áberandi, afgerandi kynjahalli. Bankamálaráðherra segir það víkja frá eigendastefnu ríkisins. Líkamsleifar Francisco Francos fyrirverandi innræðisherra Spánar voru fluttar í dag í óþökk fjölskyldu hans og fylgjenda. Forsætisráðherra Spánar segir þetta sigur fyrir lýðræðið og virðingu landsins. Þá er þessu að ljúka hjá okkur, næstu fréttir að sjálfsögðu klukkan 10 í kvöld, alltaf á rú.is. Þetta má sjá allt saman í appinu okkar og spilaranum, verðið sæl.